Adalah ora salah maning, Bro. Bisa lihat? Oh. Udah mulai sembuh matamu. That's right, nih, Bro. Kita kejar. Let's go. Ah, kita kejar itu bocah. Aduh. Wah, telur gua pada pecah dah. Pak. Maaf, Pak. Maaf banget, Pak. Aduh, nggak sengaja. Maaf, Pak. Motor gue nih jatuh. Rusak? Iya, Mau pergi takziah. Ya, Mak. Udah, masuk. Hey, bro. Bye-bye. Bro aja. Salim. Jagain adik-adik lu ya. Ah, emang bener tuh Ian tuh. Bagus dia gede. Kalau kecil gua ajak berantem tuh. Mak. Kiu, Pak. Siapa tuh? Hah? Dengar nggak? Suara ringtone HP emak kali, Mak. Ah, kagak. Suara ringtone emak mah nggak jelek kayak begitu. Iya, suara jelek banget ya. Suara apaan ya? Mpok Rosani. Astagfirullahaladzim, orang tuh. Aduh. Bentar, Pok. Lu main astagfirullahaladzim. Lu yang naikin gua kan. Kurang ajar lu. Anda siapa ya? Ah. Ranian. Mak, ini Mamang. Waduh, kirain ayam hutan mau bertelur. Ayam hutan mana ada yang pakai baju? Jali, udah bagus ya anak gua tuh nyangsang lu di atas. Kalau gua buru lempar. Tadi juga mau dilempar, Mak. Lu bikin angus TV gua, TV kesayangan gua, TV sejarah. Ya elah, Pok. Pakai TV sejarah itu TV udah banyak korengnya. Kagak. Udah timbang hilap aja. Kan saya adek Mpok hati-hatinya. Kagak, gua kagak kasihan. Hati gua nih masih rasanya udah gua pengen hancurin juga. Adek gua yang udah ngancurin TV gua. Keselnya ntar turunin dong. Kagak, Adek Mpok yang Udah deh. kesayang. Turun sendiri lu. Gua mau takziah sama Ian ya. Lu jagain tuh cucu-cucu gue. Ayo nggak diajak? Ingat, jangan ngomong dulu. Lu kasih makan cucu-cucu gua. Awas lu kagak ngasih makan. Gebeng. Gimana mau ngasih makan? Pandainya di atas, Pak. Turun sendiri. Udah ya. Jagain lu anak gua. Enggak, Mpok. Enggak anaknya. Di mana keharapanku satu-satunya? Oh, Rojali. Malang niat nasibmu. Ah, tetap belum turun. Ini alamatnya bener apa kagak sih, Lun? Tunggu dulu, periksa dulu. Oke. Kelihatan? Kagak. Ah! Buktinya kamu lempar bola ke sana, langsung ke muka saya. Lah, bukan salah Inyong. Inyong tendang ke depan. Salah bolane. Giring sama lu. Awas ya, awas. Nih, coba lihat tendangan saya. Coba. Nah, itu baru benar. Aduh, aduh, waduh. Apa yang bilang? Ini bola ada giring sama lu. Ternyata lu benar. Aduh. Ini bola, ini bola. Jalan lagi. Kesel, gue kesel sama lu. Gue cupit lu, gue gempesin. Bola dipukulin. Aduh, biung, aduh. Lu dendam sama gua lu. Cepetan balikin. Ini bola kamu? Iya. Bola apa? Ini bola saya bikin kesel-kesel. Saya. Balikin apa? Bolanya. Saya gempesin. Adam jahat, adam jahat. Adam jahat, adam jahat. Nangis, Bro. Gimana nih, Bro? Gimana, Bro? Lari. Alhamdulillah. Aduh, biang, aduh, tolong. Tolong. Pati baca doa dulu dong. Dari tadi Pati bingung membaca doa makan atau minum. Makan. Kan ini es, cair. Tapi kan dimakan, bukan diminum. Iya juga ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, enak nih. Enak dong. Enak dong. Aduh, apaan tuh? Hah? Ada mau kebalikan! Ada mau kebalikan! Wah, kurang ajar. Es krim cucu gue diambil. Beda nih urusannya nih. Es krim aku, es krim aku. Udah, tenang aja Bang Al, Bang Fatih, nggak usah teriak-teriakan. Lihat nih, teng deng ya. Ayo kalau udah dikasih duit bilang apa? Terima kasih, Kang. Nah, sekarang pergi jajan. Gih, sana, ayo jalan. Mas, Kang. Aduh. Aduh, main jalan aja. Jangan lupa, kalau belum habis jangan pulang. Bikin malu. Rojali bin Suaib. Aduh, benar-benar itu bocah. Kalau saya ketemu, saya cincang-cincang, saya cupit. Aduh, King, ampun. Lu di mana lu? Aduh, gue kapok nih, King. Inyong juga taubat, Lon. Oh. Gara-gara bocah itu, Inyong nyangsang di genteng. King. Mobil itu jahat banget ya. Bukan mobilnya, tapi bocah tuh yang ngerjain kita. Oh. Aduh, kita pulang aja yuk. Hah? Wujud tidak pakai. King. Apa? King. Apaan tuh? Coba lihat, itu anak yang tadi. Mana? Ulah telah, orang salah maning, bro. Bisa lihat? Oh. Udah mulai sembuh matamu. That's right, my bro. Kita kejar. Let's go. Kita kejar itu bocah. Aduh. Wah, telur gua pada pecah dah. Pak. Maaf, Pak. Maaf banget, Pak. Aduh, nggak sengaja. Maaf, motor gue nih jatuh. Rusak? Ya rusak lah. Maaf. Aduh, telur gue lagi. Bawa telur? Iya nih motor nih. Enak lo ya. Kalian pecah di muka lo. Sekali lagi kita minta maaf. Gak ada maaf-maaf, ya. Rasain tuh. Lu gimana sih? Barusan bilang lu mata lu udah sembuh. Tapi lu nggak lihat motor udah lewat. Iya kan siwar. Siwer. Kadang-kadang lihat kadang-kadang kagak. Udah mau habis lagi. Udah kita kejar itu bocah. Yuk, come on, let's go. Aduh. Bagaimana? Sudah dapat belum barangnya? Hah, gimana kerja begitu aja nggak betul. Kalau dapat musikan aja. Paham kau? Oh, awas ya sampai berhasil. Kalau tidak tidur di luar kalian. Bukan. Kayak suami istri aja. Pokoknya harus sampai dapat. Kalau tidak tidur di atas pohon. Ngerti? Paham? Ini kayaknya penjahat internasional nih. Iya, Joy, bule. Tapi setelah gue pikir-pikir, kayaknya lebih pantas jadi supir truk. Pokoknya libas aja semua. Aduh. Ini kenapa? Kalau yang model begini mah supir truk. Heran. Satu orang lagi mau lewat nih. Nger. Oh, lu berani, Joy? Ya berani lah. Kan ada lu. Nah, Joy. Om, ada yang berani sama Om. Aduh, dia nengok. Kabur, Joy. Ya, pakai panggil lagi. Siapa yang manggil ya? Nggak ada. Sepi amat. Woi, siapa yang teriak-teriak? Om. Keluar! Keker, Met. Aduh. Aduh, apa itu jatuh? Kayak ada yang nyambit. Aduh, macam-macam ceritanya kalau begini. Wah, gawat nih. Cabut ah. Bahaya, Met. Badan doang tronton. Olinya nggak ada. Kayak mobil bokap. Pakai oli samping. Ada preman pale botak. Bule potan. Kabur cabut. Gitu dong, Men. Aduh, badan lu kan gede. Biar tetap sehat, ayo. Berat kok. Hop. Tadi dulu. Nah, udah sini deh. Lu jatuh di bolanya, iya. Pak. Kenapa kok kumis? Bolanya nggak apa-apa, Kong. Bolanya emang nggak apa-apa. Kaki gue yang sakit. Jangan dua. Kok bisa sih, Kong? Bodoh amat. Angkat. Oh, angkat. Angkat. Iya, Kong. Angkat otak lu. Iya, Kong. Aduh. Yelah, engkong kayak anak kecil aja ngambekan. Ayo udah cepet. Gue tapi tetap sakit. Lama nih. Sakit. Alay banget. Kalau begini kan enak, iya kan? Ayo, Mak. Ada bola. Ih. Mengingatkanku sama Maradona kalau begini caranya. Kalau begitu, coba aku tendang ah.